Ұлттық тағамдарының ас үй мейрамханасы мұраға қош келдіңіздер. Ресторан «Мура» – это уникальное сочетание изысканного вкуса и бережно хранимых традиций, которые великолепно отражаются не только в подаче блюд, но и в интерьере ресторана. «Мура» мейрамханасының визиттік картасының негізі – «Мура», «Тарих», «Дәстүр» және «Қонақ жайлылық». Біздің мейрамханамызда сіз ұлттық тағамдардан ләззат алып, сонымен қатар шарап тізімін бейжай қалдырмайсыз. В нашем ресторане вы сможете окунуться в мир непередаваемых гастрономических эмоций. Ведь наши повара вкладывают в их приготовление свою заботу, вдохновение и частичку души. А каждое национальное блюдо создается с авторским подходом, при этом современной подачей. И каждый гость сможет найти для себя блюдо по душе. Біздің жайлы зал өзінің ұлттық дәмімен таң қалдырады. Мұра мейрамханасында сіз 120 адамға бесікке салу, тұсаукесер, құдалық, беташар мейрамдарыңызды өткізе аласыз. Мейрамханамызда 120 орын және 20 адамға және 15 адамға арналған VIP бөлмелері бар. А каждый будний день с 12 до 3 мы накормим вас вкуснейшим ланчем по очень приятным ценам. Мы всегда будем рады видеть вас в нашем уютном ресторане национальной кухни «Мура». Біз сізді, біздің жайлы ұлттық мейрамханамызды әрқашан көруге қуаныштымыз.